volar en la línea, ¿oyó? Fabio. Señor. Tienes que aprender a volar en la línea, ahí. Esa es la línea de vuelo. Y llega allá y se devuelve por ahí. ¿Sí ve? Ese avión está muy inestable. ¿Oíste, Fabio? Señor. Ese motor tose mucho. ¿Cuál? ¿Ese? Sí. ¿Tiene gripa? ¿Cómo era eso?